kirjaniku käest küsiti , et kas sa kirjutad alati siis , kui sul inspiratsioon on või niisama ka . Ta ütles , et iga hommiku kell 9 ma garanteerin endale regulaarselt inspiratsiooni saabumise . Et siin maailmas on ka nii , et noh , lääne ühiskonnas on eriti , et ma teen , mis ma tunnen , et kui mul tunnet ei ole , siis ma ei tee . aga on ka selline variant , et teed õiget asja , siis tuleb tunne . tead , mis on õige , sul on kogemus ka võib-olla või loed pühakirjadest , et kui sa õieti tegutsed , siis tuleb sügavam tunne nagu hiljem , et ei pruugi kohe tunne tulla või ei ole niimoodi , et ma teenin kõike ja kõike siis , kui mul on niivõrd lahe tunne , aga kui mul on kehv tunne , siis ma ei viitsi nagu mingi kukele kõik . Et ema ka magab öösel , laps karjub , eks ju , tõuseb üles ikka , eks ju , kohusetundest . Ja pärast see väsimus ei ole nii primaarne , kui ta hakkab armastusega noh , lapse eest hoolitsema . Kuskil Harvardis oli ka , ma ei tea , 70-ndad hipiajastu , et 60-ndad , 70-ndad , et noh , seksuaalvabadus , freedom , eks ju . Täna oled sina mu girlfriend ja homme on teine girlfriend , tunde pealt noh , milleks need kohustused ja sellised ettekirjutused . Ja pärast uuringud näitasid , et seal suurem osa tundsid veel hullemat üksindust ja süümepiinasid , et sest täna aitasid sina mulle selga kratsida , homme kratsisin mina sul selga , eks ju . ja noh , selline ärakasutamine , aga kumbki ei jõudnudki sügavate tunneteni . Et elus on ka niimoodi siin lääne ühiskonnas , et igasugused jumala poolt ja kõrgemad looduse poolt ette kirjutatud käitumise ja elamise seadused üksteise suhtes ja kõigi suhtes . Et see on nagu väga tähtis , et seal see armastusenergia saab läbi selle kultuuri alles siis toimida . Et noh , meile võib-olla meeldis see sõna , see kohusetunne ja et nii peab tegema ja aga noh , kuhu siis see demokraatia vabadus siis on välja viinud , noh , lõpuks perverssusteni . Keegi kannatab õudselt , sest teine ütles , et aga ma tundsin nii . Noh , mind ei huvita , mis sina tunned , siis mina tegin tunde pealt , praegu tegin mingi tegevuse , mis läheb võib-olla vastuollu isegi riigiseadustega . Et see propaganda nagu ei , kahjuks ei kanna vilja , et midagi ei ole teha , et võib-olla meile ei meeldi , noh , mulle ka meeldiks olla nagu , et noh , lennata ringi ja teha ainult , mis mulle meeldib nagu 24/7 . aga kas see õnnelikuks teeb ja kas see üldharmooniat toetab , see on nagu teine esoteeriline küsimus .